Nah, disambut urang datang. Diciumi urang tangan. Dimuliaakan urang kedatangan saurang. Kemudian saurang maisi acara, kemudian pulang dipuji urang. Uma, apa isi ceramah pian itu tersentuh hati ulun. Siapa garang dulu? Nah, selamat. Tapi jangan jua urang memuji pian tampiling. Jangan. Wah, pian jar luar biasa ceramah pian, tampar nih jar. Jangan, hak orang yang memuji. Tapi ingat, pujian manusia belum ada jaminan itu adalah pujian dari Allah. Pujian dari manusia, sanjungan jadi dari manusia, kalau-kalau ini adalah tipu daya Allah untuk melengserakan kita. Bahasa Banjarnya adalah cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi Muhammad memerluakan sebuah ujian. Apa ujiannya? Makhluk memuji, wah ya dasar harat aku pang jar Tuhan. Ingat, yang beri ilmu siapa? Aku. Minggu yang telah lewat kita membicarakan tentang sebuah obat. Obat bagi penyakit yang ada di dalam diri kita, yaitu penyakitnya adalah yang mana inya itu sangat menginginakan sebuah jabatan yang ada di dunia ini. Lalu bahasa yang paling nyaman adalah manahani di dalam dirinya agar kada terlalu ambisi menghendaki sebuah jabatan yang ada di dunia ini. Cara meobatinya semalam itu ada dua. Pertama, sudah kita bicarakan minggu yang telah lewat, bahwasanya ilmu, pengetahuan, keyakinan di dalam diri kita bahwasanya jabatan yang ada di dunia ini kada lawas. Kalau ham mengejar lawan jabatan tadi, sawat tegawi yang haram misalnya. Mengejar, menghendaki, ya jar orang wahini tu terlalu beambisi banar. Pokoknya jadinya apabila aku calon, wajib jadi kayapa caranya. Nah, kalau sudah inya meyakini wajib jadi, berarti apa gerang tujuan handak jadi itu? Lalu itu dipertanyakan kena. Kita sebagai hamba Allah Ta'ala ini, wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya, sambungannya adalah biyadikal khair. Apa yang Allah barii lawan kita, itu yang terbaik bagi Allah sagan kita. Sekali lagi, apa yang Allah berikan lawan kita, itu adalah terbaik sagan kita. Tapi baiknya itu lawan Tuhan, bukan lawan kita. Nah, jadi kalau sudah kita meyakini handak mencalon itu kada salah, silahkan aja, kada papa. Cuman jangan bepasti jadi. Kalau memang takdirnya Allah Ta'ala bagus jadi, jadi. Kalau memang takdirnya Allah Ta'ala niat yang sagan membantui masyarakat, tapi Tuhan kada menjadiakan, berarti lewat jalur yang lain. Mudahan kawa maamalakan lah. Nah, di sini yang perlu kita perhatiakan, siapa yang perlu kita perhatiakan? Pertama adalah keluarga kita. Kita pa ai bu ai kada kawa manasihati orang lain. Kenapa? Kita manasihati lawan orang lain kalau pina salah. Nah, jadi tahap-tahap awal itu dilihat. Apa yang dilihat? Oh, anakku nih handak jadi nah. Oh, minantuku nih handak jadi nah. Lalu ditakuni, apa gerang niat ikam? Handak niat ulun, Bah ai, kaini, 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 kaini. Oh iya, kada papa. Usaha tetap dijalanakan pintarlah. Cuman yang menjadiakan ikam tu adalah Allah kena. Ujar almarhum guru, apabila kita beisi kahandak, siap-siap sakit hati. Apalagi kahandak kita itu terlahir daripada hawa nafsu kita, bukan dari ilmu kita. Nah, jadi kena niatnya itu kadada kepentingan masyarakat, lalu kepentingan pribadinya. Wajib jadi pang jadinya. Nah, jadi ilmu mamadahakan yang pertama yang manahani kita nih, nah, oh silakan. Cuman kita nasihati siapa di kalangan keluarga kita nih siapa. Oh anak misalnya handak, silakan. Oh minantu handak, silakan sebuting ja. Jangan ambisi banar. Melamar handak jadi polisi, silakan. Melamar handak jadi tentara, silakan. Melamar handak P3K, silakan. Melamar handak PNS, silakan. Cuman jangan ambisi banar. Kenapa garang niat handak jadi masuk pegawai negeri? Karena handak mengabdi lawan negara dan masyarakat. Seandainya kada jadi pang, kada tamasuk di situ, jangan menyalahakan orang, kemudian sadar diri, oh, aku kada tapilih di sini, mungkin di lain kesempatan dengan cara yang berbeda, aku tetap membantu lawan negara kena. Di manakah andaknya diri kita ini, dudukakan di dalam duduknya syukur kita. Lalu kada menggurunum kena. Melamar P3K sudah, melamar pegawai negeri sudah, melamar polisi sudah. Iyalah. Seorang melamar polisi misalnya, tingginya pas sudah. Kemudian jawabannya pas sudah. Kawan tingginya babaya sampai misalnya. Nya ada ukuran minimal tuh kalau, kemudian jawabannya pina minimal banar jua, tapi inya diterima seorang kada, kada usah mencari kenapa orang tuh diterima seorang kada. Lalu bacaramin lawan diri seorang jua, oh berarti Allah lebih bagus maandak aku di lain daripada ini. Selesai. Kalau kita melihat dan mencari kenapa inya dapat, kenapa inya diterima, aku kada. Kalau mencari orang, lihati ja kena ujung-ujungnya, pasti menyalahkan orang. Saurang malamar lawan babinian, kawan malamar lawan babinian, saurang ditolak urang, kawan diterima. Padahal saurang ni kadada kurang lagi kayanya, bungas, ganteng, ya, sugih, ya, katurunan baik, iya, pintar, iya, sarabanya tu pang sudah pokoknya. Kawan ni nah sudah kada bungas, kada tapi pintar, sudah miskin. Uma, kenapa inya diterima? Sebuting aja, la yajtami'u isnani wa la yaftariqani illa biqada'in wa qadar. Sambungannya, wa kitabin minallahi qad sabaq. Oh, dasar. Artinya kada kawa bapegang lawan harta, kada kawa bapegang lawan kabungasan, kada kawa bapegang lawan kapintaran, kada kawa bapegang lawan keturunan. Kenapa? Karena sumalam-sumalam bapegang lawan beberapa buting ini. Ternyata Allah menampaiakan, ja Tuhan, apa yang ikam miliki saat ini itu lain ampun ikam. Dan apa yang ikam tonjolakan, apa yang ikam handak tampaiakan ka wadah manusia, jar Tuhan kada, kada. Mangintu jar, kada bungas melamar lawan babinian timbul diterimanya. Handak betakun nah am jar, kemana mencari jampi-jampinya. Nah, kalau sudah kita meneliti kenapa inya diterima seorang kada, berarti kena akan tumbuh di dalam hati manyalahakan lawan orang. Kalau sudah kita kada terima, sudah ai, berarti dasar ini pilihan Tuhan yang bagus. Introspeksi diri kita, lalu kita menyalahakan diri kita. Hakun menyalahakan diri kita, artinya apa? Sampai di sini pang tugas kita. Kalau kita menyalahakan lawan orang lain, kaina pai ujung-ujungnya tahual lawan orang lain. Bah, tujuan miskinnya jar boleh diterima. Jadi jar buhannya, kenapa ikam hakun menerima yang kada bungas? Nyata inya kada berselingkuh. Ya Allah, kada bungas jua. Kenapa ikam memilih yang pina miskin banar? Bah, mun sugih tulak tarus inya. Munnya miskin kemana? Bahuma ha gawiannya. Kena mencari iwak inya. Napang pahumaan kada beisi. Nah, jadi sudah aman ja. Habis itu pang kanapa ikam memilih kada tapi pintar? Nyaman kubunguli jinya. Nah. Ya kalau nyaman kubunguli jinya. Kan jadi ada babinian seperti ini, Pak ai. Di mana adanya? Ya di kisah ini. Nah, jadi kenapa yo? Karena model bepasti kada kawa kita ni pintarai sabarataan kadada kisah. Lam kacip itu fungsinya adalah manatak di dalam diri kita. Kalau ham sedikit timbul misalnya ada, "Ah, aku sugih," hadang dulu. Sugih datangan dari Tuhan. Oh, merasa pintar, hadang dulu. Bahari kada kawa bapander, bahari kada kawa mamilah-milih mana bagus, mana kada. Sebelum balig tu namanya mumayyiz. Sebelum level balig. Nya balig tu kan ada balig susu, ada balig napa ngarannya lagi, barangai apakah balignya. Sebelum balig, nya balig ni ada umur, kena ada liwat tanda. Kan ada lewat tanda, apa tandanya? Ya mimpi, mamimpi basah. Bamimpi basah. Mun wahini pang guru kakanakan jar kayapa munnya mangocok tarus gawiannya. Di mana tanda balignya? Umur berarti. Umur kena. Nah, sebelum balig itu ada mumayyiz namanya, kawa membedaakan, oh, ini nasi, oh, ini iwak, ada kawa membedaakan misalnya, oh, ini wajib, oh, ini kada, tapi inya balum balig lagi mumayyiz, asalnya pang kada tahu. Bukti saurang bahari kada tahu manahu, disurungi kuitan apa aja manyuap tarus. Disurungi kuitan bahari pisang. Nah, pisang dinik-nik sidin, suap sidin, makan. Bubur dibuati banyu panas, sulum, makan. Iwak babuat lawan nasi, kacak, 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 sulum, makan. Kada pernah protes. Kenapa? Karena kada kawa protes. Bujur kalo? Nya kada kawa protes. Nah, kaitu kehidupan kita saat ini. Ayo sabarataan. Kada lawas pang, Pak ai, Bu ai. Ini nah bacaannya, sadarakan lawan diri kita yang berambisi banar ni nah. Handak banar jadi. Kamigahan tu kan jabatan namanya. Jabatan apakah barang aja. Asal baisi jabatan. Kepala bagian kah? Apapun jabatannya, ha, berambisi banar, handak banar. Akhirnya apa? Mahalalakan jalan yang haram. Nah, ilmu yang maobatinya, ilmu tu artinya kesadaran, kepamahaman yang mamadahakan ke dalam diri kita. Napa? Oi, ujar si ilmu, hai diri, ikam bahimat-himat, bahimat-himat mencari jabatan, sakalinya diampihi urang. Hah? Jadi menteri, ampihi urang. Iyalah, belum hapal kakanakan nama menteri, diganti sudah. Adalah yang kekal jabatan? Kadada. Ayo, berapa kali masuk kabinet, masuk, keluar, masuk, keluar, akhirnya keluar jua. Kadada apa ai yang kekal jabatan pegawai, kadada yang kekal. Eselon, apa eselon jar, hah? Eselon. En Castellon, en ulang. Eselon tuh nah, yang paling tinggi berapa? Eselon berapa? Nah, kada tahu pun berapa. Bah, empat guru lah. Nah, mulai satu, dua, tiga, empat, tapi sampai pensiun, ampih kada? Ampih kada? Ampih. Presiden dua kali ja paling lawas, ampih kada? Ampih. Wakil rakyat guru jar, selama dipilih masyarakat, nya kada ampih. Ya, tapi ingat sambungannya di sini. Saurang bisa mati. Bujur kada? Ini bacaannya semalam nih nah. Nah, takutan mencari, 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 mencari suara macam-macam. Iya, beberapa kali periode tapilih tarus. Tapi balawasan lah jabatan itu kada, saurang mati, ampih. Adalah kisahnya mamilih urang mati? Kadada kalo. Artinya apa? Kada lawas jabatan itu. Sampai di hujung pembicaraan semalam, hakun mamilih kamegahan di dunia, tapi maninggalakan kamegahan di negeri akhirat. Maksudnya kaya ini, hakun mamilih pangkat di dunia, dangarakan seberataan lah, kada salah urang bapangkat, dangarakan lah, kada salah urang bapangkat, asal niatnya bujur, kenyataannya bujur jua. Kada salah. Yang salah tu apa? Ambisi banar. Handak banar inya. Nya ada jua yang kada handak. Ya, kisah beberapa minggu yang telah lewat. Yang jadi nomor satu. Yang jadi ini nomor satu. Dah ai, yang nomor dua ini napa ada? Sakalinya 3 hari lagi pelantikan, mati. Yang kada tahu, yang kadada ambisi banar nih kan, aku daripada anu jar maisi yang kosong, karena syaratnya harus ada beberapa calon, umpat ai aku, napa ada dipilih kah kada, kah kada apa ai. Sakalinya yang satu ini beberapa hari lagi pelantikan, mati. Lalu naik yang nomor dua, hai, kada karasaan lah jar. Kenapa inya kada baambisi, tapi Allah mamilih? Bukti urang kada ambisi, sewaktu dipilih urang jadi inya mementingakan masyarakat. Kedua, bukti inya kada ambisi banar, kada tapilih, inya kada papa. Stres kada inya. Apalagi sawat ke sambang lihum. Kada, kada, santai ja inya. Maju urang ikam lih, lawasnya beberapa hari, sudah beberapa bulan, kasana kamari, sosialisasi macam-macam, kemudian mengeluarkan duit macam-macam. Kada papa ai jarnya, nya ngaran usaha pang. Ja Tuhan kada, kada ai, ja Tuhan jadi-jadi ai. Ha, nyamannya mangisahakan kaya ini. Kenapa surang kada keluar duit? Ya kalo. Nyaman ai mangisahakan. Tapi inya kada ambisi jua, santai ja inya. Kada lawas jua jarnya. Nah, kenapa yo? Supaya dipilih orang kembali tu nah, maharagunya, Pak ai, Bu ai, sudah uyuh. Tapi dangarakanlah, kada salah baisi jabatan, kada salah. Nah, bacaannya, maka betapa suka ia dengan kamegahan dunia yang binasa. Inya saking katuju banar, mensebabkan hilangnya kamegahan akhirat yang berkekalan. Pak, Bu, hati-hati. Jabatan yang ada di muka bumi ini, mau itu jabatan dunia atau jabatan akhirat. Sekali lagi nah, jabatan yang ada di muka bumi ini, penghargaan yang ada di muka bumi ini, baik itu penghargaan dunia atau penghargaan akhirat, Apabila kita ini kada kawa menjaga, maka akan menjadi bom waktu dalam diri seseorang itu. Contoh dunia, inya beisi jabatan, lalu kada ingat lagi inya dengan jabatan tadi lawan akhirat, lihati ja, menyalah-nyalah kena. Maaf, sekalipun akhirat, dangarakanlah, sekalipun jabatan akhirat, tapi di dunia aja masih, kalau inya kada menjaga, maka kada kekal sampai ke akhirat kena. Contoh, nah, disambut orang datang, diciumi orang tangan, dimuliaakan orang kedatangan seorang, kemudian seorang maisi acara, kemudian pulang dipuji orang, uma, apa isi ceramah pian itu tersentuh hati ulun. Siapa garang dulu? Nah, selamat. Tapi jangan jua orang memuji pian tampiling. Jangan. Wah, pian jar, luar biasa ceramah pian, tampar nih jar. Jangan, hak orang yang memuji. Tapi ingat, pujian manusia belum ada jaminan itu adalah pujian dari Allah. Pujian dari manusia, sanjungan jadi dari manusia, kalau-kalau ini adalah tipu daya Allah untuk melengserakan kita. Bahasa Banjarnya adalah cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi Muhammad memerluakan sebuah ujian. Apa ujiannya? Makhluk memuji, wah ya, dasar harat aku, pang jatuhan. Ingat, yang berilmu siapa? Aku. Lalu digunaakannya tadi, akhirat tadi digunakannya sagan dunia aja. Sabatas di dunia aja, kena ada di sebelah kena. Apa gerang akhirat lawan dunia tu, apa gerang? Yang namanya akhirat tu adalah sewaktu kita di dunia, manfaat sagan akhirat. Orang membari duit tu wajar aja, kada apa-apa. Tapi kita menggunakan ke mana? Kalau kita menggunakan ini untuk akhirat, berarti akhirat. Kalau dibari orang sagan di dunia aja, sebatas di dunia aja, kadada niat sagan membantui akhirat. Dangarakanlah. Pian nukar iwak, pian nukar baras, pian nukar makanan, itu kan dunia. Tapi mun niatnya akhirat, berarti akhirat. Mun sebatas beramian di dunia ni aja, sudah, kenapa nukar kendaraan? Boh, supaya di kampung ni kadada yang menyamainya. Berarti sebatas di dunia aja, kenapa nukar kendaraan? Padahal kendaraannya sama, tapi niatnya yang berbeda. Kenapa ikam nukar kendaraan? Supaya aku handak kawa ke pengajian. Kendaraannya sama, harganya sama, tapi niatnya yang berbeda, maka beda jua fungsinya. Berarti apa? Fungsi dunia ada, fungsi akhiratnya ada. Intinya, beilmu tu kada salah. Beilmu tu kada salah. Ya kah itu kalo? Tapi pulang guru aja mun beilmu ja kada maamalakan. Kayapa inya handak maamalakan mun kada beilmu pulang? Bujur kah? Sesalah-salahnya orang beilmu, sesalah-salahnya orang alim, capat kawa bebulik. Kenapa? Inya merasa salah. Sesalah-salahnya orang kada beilmu, inya berada di zona nyaman, ujar inya kada papa, padahal salah. Han. Mudahan kita kawa maamalakan ilmu. Nah, sadar dulu, sadar, oh, ternyata jabatan itu kada salalawasan, kada salawasan. Nah, itu adalah ilmu. Wani maninggalakan, hakun, jaka bahasa Banjarnya ini apa? Wani mahurupakan. Mun sawat kada paham jua, bulik ha pian lagi. Wani mahurupakan jabatan di dunia dapat, jabatan akhirat kada dapat. Kalau kita handak mamilih, disuruh mamilih, jabatan di dunia kah, jabatan akhirat kah? Lalu pilihan apa? Jabatan di dunia ada, jabatan akhirat ada. Itu jar nafsu. Itu jar kahandak hawa nafsu. Ujar Allah Ta'ala, kada kawa dicampur antara minyak lawan banyu. Itu istilah aja lah, kadada pang Tuhan menyambat kaya itu. Ad-dunya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kafir. Dunia ini adalah sebuah penjara bagi orang mukmin dan surga bagi orang yang kafir. Artinya apa ai, kita mun malihat orang sugih selain daripada buhan kita, kada usah dihirii. Kada usah dihirii. Nya hiri tu boleh, dengki yang kada boleh. Tapi melihat orang sugih kawa babagi-bagi bulan Maulid waktu asrakal, nah, 100 ikung, sajuta, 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 100 juta, kada papa, duit 2000 triliun, kada papa. 100 ikung yang hadir yang Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rasulullah salawatullah alaika. No, yang anak bagi minyak harum. No. Ya kah? Yang cucu membagi kambang. Nah, kainya, nah, segepok sejuta, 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 sejuta. Mun kaini guru aja, di mana aja tempatnya kami datangi. Mon. Iya, nah, tangah malam kah kami datangi guru ai. Sampai Rabbi faghfirli dzunubi. Oh, ya Allah, nyaring. Barkatil hadi Muhammad, ya Allah. Nah, segepok tu nah. Salah lah kaitulah? Kada salah. Orang handak babagi. Yang salah itu kita menilai orang. Mengintu jar babagi jaka kaina dibagi pas bulikan kah. Tasarah urang, duit-duit urang. Yalah. Kita ni pai memberesi hati ni bangat pang sedikit. Tengalih. Jadi muntung kawa, wah, dasar baik sidin buhannya dalam hati. Nah, baik napa sombong. Nah, ini bangat hati nih, Pak. Beresihi hati kita nih, apabila sudah barasih, kadada celah untuk menguya orang. Kalau sudah barasih, kadada celah untuk menyambati orang tuh kadada. Kalau sudah barasih, akhirnya napa nah? Orang baik, sorang kada baik. Itu akhir daripada pembersihan hati. Kaya apa aja kelakuan orang, dasar baik sidin. Bang itu sombong jar babagi tangah-tangah orang. Biar aja, kita kada kawa membarii sudah, inya kawa membarii sudah, jangan dimauk lagi. Bajar. Kada ada hasilnya ngintu, maraha. Mun seandai kita ni menjawab ya, sampai 70 apa jua tu sangka baik, biar aja. Seandainya kada dapat pahala jua, tapi yang dapat sejuta kawa nukar baras, kawa menukar iwak, kawa menukar, kawa membaiki kendaraan, ada manfaatnya bagi orang. Sudah, jangan menyambati kita. Mbah jar. Kada tarima Tuhan jua, maraha. Lain urusan kita. Sombong tu neraka, guru ai jar. Neraka kada urusan Tuhan. Ikam yang menyambat itu pang napa? Kalau kita basangka baik, kalau kita ini barasih hati, apapun gawian orang itu sudah. Ayo seberataan. Ini nah, yakinakan dulu, yakinakan. Yakinakan itu kada lawas, jabatan itu kada lawas. Presiden dua kali ja. Handak tiga kali kada kawa lo, kada kawa tiga kali, dua kali ja. Kada kawa, kada kawa. Artinya apa? Kada handak inya. Inya kada handak. Ampih kada kawa, sudah tapilih kada kawa ampih, paling kada periode yang berikutnya, periode yang berikutnya inya kada handak lagi. Kayapa akhirnya? Sosialisasi kada lagi. Habis itu kebijakannya salah macam-macam supaya inya kada dipilih lagi. Kaya itu kalau Abu Nawas bahari. Abu Nawas handak disuruh jadi qadhi. Karena abah sidin jadi qadhi, meninggal abah sidin, lalu sidin jadi qadhi pulang, disuruh oleh raja. Kada hakun Abu Nawas sini. Ini kisah lah. Kada hakun Abu Nawas sini. Imbah manguburakan kuitan, diambil Abu Nawas pohon pisang, diulah jadi kukudaan. Nah, bakukudaan, ada kukudaan yang pian suah ai kalau yang tuha-tuha lah, yang nih pisang. Apa ngarannya, Guru? Palapah pisang tu nah. Diandaki talinga kuda, buntut kuda, nah, betali tali rapia. Haus, haus, jar nah. Sampaiakan ka raja, "Raja, jangan disuruh jadi qadhi Abu Nawas." "Kenapa?" "Gila, raja ai." "Di mana gila, jar?" Maka tadi hanya mengubur abahnya. Tuh, barataan malihat. Palapah pisang dijadiakan kukudaan, di mana akalnya? Itulah pian suruh, akhirnya kada jadi. Saking kada handaknya tu nah. Nah, wahini handak. Tapi handak tu pang salah lah kada kah? Kada salah, mun ada suruhan jua. Tapi mun jadi, alhamdulillah, kada ya kada papa jua. Kadada baambisi banar tuh. Nah, jadi sidin menggugurkan pangkat engkau pada sisi manusia. Nah, duhulu baisi kalakuan ni kayapa supaya mengambil perhatian manusia. Lalu diistilahakan wahini tu pencitraan. Nah, kayapa supaya sidin masyarakat banar buhannya ai jar. Sidin pemurah banar buhannya ai jar. Wah, itu maambil simpati manusia. Wahini ampih sidin. Ampih, kada hakun lagi turun ke masyarakat lagi. Kenapa? Supaya jangan dipilih lagi. Itu amalnya. Itu amal supaya jangan jadi, menjadi seorang jabatan, jangan ambisi banar. Contoh, bahwasanya seorang raja menziarahi ia akan seorang yang sangat zahid. Maka tatkala mengetahui orang zahid itu akan kedatangan raja, maka menyuruh ia dengan menghidang makanan. Maka memakan ia dengan bersangatan luba, rakus, dan membesarkan ia akan suapannya, supaya hilang zahidnya itu dari dalam hati raja itu. Maka tatkala melihat akan yang demikian itu oleh raja, maka berpaling ia. Maka berkata orang yang zahid tadi, "Alhamdulillahilladzi sarafaka anni." Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memalingkan akan dikau daripadaku. Contoh, seorang zahid, seseorang yang zuhud luar biasa, dapat habar, "Guru, raja handak bailang lawan pian." Raja tu anggaplah presiden atau anggaplah pejabat. "Anu handak bailang ka wadah pian." "Ya, siap, presiden." Padahi di rumah, siapakan makanan. Siapakan makanan. Si raja ini tahunya sidin ni zahid, zuhud luar biasa. Hujan kah? Banyu aja turun, kada apa-apa. Asal jangan banjir kaya di Bali aja kita. Mudahan cepat pulih lah. Mudahan, mudahan. Nah, coba lihat. Kita lain. Kita diilangi pejabat himung. Kita diilangi pejabat himung. Sidin himung lah, kada, tapi menerima. Dengan cara apa supaya menolak akhirnya? Siapakan makanan jadi. Datang raja, makanan, suapan gin ganalakan sidin. Oh, gancang makan sidin. Jar raja, lain wali ngini. Lain zuhud ngini, bah, lain nih, bulik raja. Kita himung. Bahkan maundang-undang banar lah, bailang ke rumah aku lah, bailang ke rumah aku lah. Apa tujuan? Apalagi sawat minta bantuan macam-macam. Apalagi maepek-epek. Maepek-epek atau maepek-epek. Dasar pemurah banar pian nih, jar. Ih, ada yang kaya pian nih pemurahnya. Beuh, masya Allah, hai. Beuh, luar biasa pian mambarii mobil lawan bubuhan kaum-kaum masjid, pian barii mobil. Beuh, han, kaum tuh, apalagi ulun imamnya. Maepek kaya itu aja sebenarnya. Nah, berarti ada tujuan ngarannya. Ada usah. Datang ke rumah, siapakan makanan sidin, makan sidin nah, manyuap gin ganal sidin nah. Kencang makan pulang. Mun kita ada presiden, oh, bapik bang. Tiga suap aja cukup. Aku zuhud. Aku zuhud. Yalah, nah kada, santai aja sidin. Bulik raja tadi, bulik. Apa jar sidin? Alhamdulillahilladzi sarafaka anni. Segala puji bagi Allah yang memalingkan akan daku dari, akan dikau daripadaku. Artinya, makasih Tuhan lah, pian manjauhakan sidin daripada ulun. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Itu bacaannya. Kemudian bab yang ketujuh, insya Allah banyak minta ampun, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan barakat kita bakumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.